Nang kechokche lahelo, aphrangsi alam nang puthot ako chirui chudet. Kachirui puke mentune ta nangne. Nangphan laso aphan le nangpai nangpo, nangmahang nangpathek kali. Nang mane aphan la-an chebor-i nangji, ale amat si ave. Nang along nangpai nangpo do, family do, friends do, that's enough. Mane a-life along ke la-an ta ave, ephong bak matha tha nang. Apai apo ave, family ave, best friend ave, halaso amonit ko-an lone anvet. But I hope nang ke lason kali. At least nang kai along lason inut bak nangning kachethe athai do. You know that that person will be there forever. So don't beg anybody. You have to move on in life. Lapen nang kipu photo do pu delete thai nang. Athema nang jongsi alangphan katengniji pulote, aban a-photo jongsi dokok pulote, nang mentune ta tini un-e. Ahok lo, malomso nang dok doji, no doubt. But will change with time. Aphrangsi alam ke nang kopi pima kebi, halahai ahormu nang kai along pen padam enot. Message tame, photos tame, lapen number kadokave tame delete enot. Ansi nang alangphan tini unpo. Lapen delete thai pen lason le decide non. Pini pen ke ne isi akimi akai pangchengpo pu. I am special, I am beautiful, and people will love me. Lapen pini pen ke ne happy pensi dopo. So delete everything and start a new life. And I am sure you will do it.